arkadaşlar. Bugün sizlerle TicOS'un mekanik klavyesini inceleyeceğiz. Bakalım mekanik mi değil mi? Ona bakacağız. YouTube'da bazen bazı videolara baktım, araştırdım. Yalan diyorlar yarısı. Bazıları da gerçek diyor, bilmiyorum. Bakalım nasıl bir klavye. Hepinizin eşliğinde klavyeyi inceleyeceğiz. Ben klavyeyi önceden açtım. Baktım hani içinde gerçekten klavye mi var? Hıyar mı geldi bilmiyorum ama bir baktım ben yine de. Sizin eşliğinizde ben de bakacağım. Bismillah diyerek açalım bakalım. Biz ilk önce, tabii ben açtığım için poşetlerini falan yarısını aldım. İlk önce bizi karşılayan mouse. Şunu kenara alayım ben. Şöyle. Arkadaşlar, mouse'umuz TicOS'un mouse'u. 3200 MHz, 3200 dpi, MHz nereden çıktı lan? 3200 dpi'ye kadar çıkabilen bir mouse'dur. Rengarenk gökkuşağı rengi var. İşte 4 tane renk seçeneği var. 4 mi 5 mi tam olarak bilmiyorum. Yine beklediğim gibi örgüden gelmiş. Yani örgü daha iyi oluyor aslında. Çünkü niye diye sorarsanız bilgisayar arkamda kablolar arada sırada tahtaların arasına sıkışıyor. Tahtanın arasına sıkıştığı için de yani kesilme oluyor, kesiliyor. Hani işte kısa devre falan yapıyor. Çalışmaz duruma geliyor. 1,5-2 metrede kablo uzunluğu vardır. Gördüğünüz gibi mouse şöyle bir şey. Altı metal. TicOS'un 4 tane vidası var. Basit hassasiyeti elime oturmadı tam olarak. Şu parmağım böyle yüzük parmağı oluyor, tam oturmuyor ama olsun, idare eder. 2 tane makrosu var. Şu makro tuşu var. Gördüğünüz gibi böyle bir tane mouse. Klavyeye geçersek, kutumuzu alalım şöyle. Klavyeye geçersek bizi bir streç mi deniyor? Buna ne deniyor bilmiyorum tam olarak. İşte dediğim gibi altına da bakarsak bir tane de bilek desteği görüyoruz. Bilek desteğini alalım, kutuyu atalım şöyle. Kutuyu. Şöyle bir bilek desteğini incelememize gerek yok. Şöyle koyalım kenarında. İlk bize evet geldi klavyemiz. Ben siyah rengini tercih etmedim, beyaz rengini tercih ettim. Bilgisayarım siyah olduğu için onu tercih ettim. Ağırlığı da gayet güzel. İşte var bir kaç kilo varsa tam olarak bilmiyorum. Hiç tuşuna basmayacağım, ses testini sonra yapacağız. Bunun kablosu değil. Örgülü değil. O yönden kötü olmuş birazcık. Hatta şunu da takalım. Tam olsun. Tabii takabilirsem, bunu birazcık takamadım ben geçen gün. Geçen gün dedim, bugün daha aldım. Takamadım. İlk önce taktığımda kolay oluyor. Evet, taktım. Bilek desteği yerde oynayanlar için önemli değil, çünkü bilek desteği yerde oynayanlar için önemli değil. O yüzden ikinci de bunun farkındayım. O yüzden sizi görsün diye ben taktım. Şöyle bir klavye arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi bunda 1,5-2 metre var. Evet, şimdi bir ses testine bakın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şuradan da bakarsak gördüğünüz gibi Blue Switch. Tabi tuş olmayınca bir işe yaramıyor. Tuş olunca tabi daha iyi oluyor. Takması falan çıkartması kolay. Ya şimdi şöyle söyleyeyim, bir mekanik klavyeye 200-300 lira para veriyorsunuz. Bence hiç gereği yok ama tabi mekanik hastası olanlar o kadar para veriyorlar. Buna bir şey diyemem ama parası, yani maddi durumu iyi olmaz arkadaşların alabilecek en iyi mekanik hisli klavye. Bu mekanik değildir arkadaşlar. Mekanik klavye 140 liraya olmaz. Bir de yanında mouse vermezler. Fiyat olarak mekanik klavye değildir bu. Tabii switchlerin de markaları var. İşte TicOS'tan ne beklersin? Hani burada firmayı kötülemiyorum. Ama böyle çıt çıt sesleri seven arkadaşlarımız gayet bunları alabilirler. Gayet güzel bir klavye mouse. Yani sesi gördüğünüz gibi gerçek mekanik klavye olmasa da ses çıkar diyor yani. Odanın öbür tarafından duyuluyor ses. Yani tavsiye ederim etmesine. Maddi durumu kötü olanların klavyeyi tavsiye ederim. Klavye güzel bir klavye, ele oturan bir klavye. Hassasiyetleri çok iyi klavyenin. Yani basma olsun. Birazcık bir kötü şey var. O da shift. Shift neden böyle hani elin niye böyle kötü görünüyor bilmiyorum. Bazıları böyle kullanıyor. Bilmiyorum artık. Böyle kullanıyor. Onu bilemem artık. Ama sadece sevmediğim tek yönü shift'i beğenmedim. Geri kalan her şey güzel, rengarenk. Bir sürü modları var. Hatta ben bir aslında takıp geleyim, olur mu? Geldik, evet, devam edelim. Fişe taktığım zaman
böyle bir bizi fonksiyon karşılıyor. Burası mavi ışık olduğu için güzel olmuş. Bir tek şunları beğenmedim ama olsun, güzel. İlk önce bizi dalga karşılıyor. Bütün modlarını inceledim. İlk de normal renk arkadaşlar. Normal renk ben böyle kullanıyorum. İkincisi değişiyor. Üçüncüsü gördüğünüz gibi nefes alma modu. Dördüncüsü yine dalga dediğimiz gibi. Beşincisi yine demindenki dalganın, yani bastığımız tuş fonksiyonu var mı ki acaba, merak ettim. Bu da rengarenk değişerek gidiyor. Bu da gördüğünüz gibi dalgalı gibi sanki. Bastığımız tuşun, bak bu CK104 ile CK108'lerde bütün mekanik klavyelerde olabilir. Bastığımız zaman yanından gidiyor. Gördüğünüz gibi. Fonksiyon 9'da da yine böyle dalgalı oluyor. Nefes alma modu karışık gibi. Ben böyle kullanıyorum arkadaşlar. Bu klavye tavsiye ediyor muyum? Hatta şunu da koyayım sizin şöyle karşınızda. Bunu tavsiye ediyor muyum? Ederim arkadaşlar. Maddi durumu olmayanlar ve mekanik klavye hasta olanlar benim gibi kesinlikle öneririm. Sesi gayet güzel arkadaşlar. Sesini gayet beğendim. Bakın bir daha tekrar dinleteyim. Sesi gayet güzel. Sesini beğendim. Aha, yere düştü. Sesini beğendim arkadaşlar. Sesi gayet güzel. Artık hangi marka bilmiyorum ama her neyse beğendim arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı. Slow down, grab the wall, wiggle like you're trying to make your fall off. Hella thick, I wanna smash 'em all now. Speed up, gas pedal.